Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hơten kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat. Tơkai hŏm tam kăo kĕ di dalam majlis pĕ hadis-hadis mơ̆ng kitab Umdatul Ahkam. Tơkai pĕ mơ̆ng kitab As-Salah, yakni kitab mơyua mơ̆ng gơgao sơmeng. Bab ti 13, bab sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab mơyua mơ̆ng sifat sơmeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ti 92. An Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, alal jabhati, wa asyara biyadihi ila anfihi, wal yadaini war rukbataini, wa atrafil qadamaini. Hâo riwayatnyo oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Maknanyo mơ̆ng Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kăt hâo mơyua lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo bersabda lĕ, wiăng hâo pơđar kâo pơgai sujud ti ngŏ tơjuh anggota, ti ngŏ thai, dan kăt hâo tơčai nao pă tông kăt, hŏng tơngăn kăt, dan tua kah tơngăn, dan tua kah kŏ tơŭ, dan jông-jông čơnao tua kah lê. Hơten kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat, di dalam hadis ni năn yơh Ibnu Abbas kăt hâo khan tơkai lĕ, Nabi hâo bersabda lĕ, wiăng hâo pơđar kâo, yakni wiăng hâo pơđar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kâo yao pơđar mơ̆ pă tơkai tông pi kâo, năn yơh pơgai sujud ti ngŏ tơjuh anggota, yakni pơgai tơjuh anggota năn poh tơgơ̆. Ti sa ñu năn yơh thai, dan sơpĭ hŏng thai năn năn yơh tông, djă poh tơgơ̆. Dan ti tua ti klâo năn yơh tua kah tơngăn, yakni plă tơngăn năn, djă poh tơgơ̆. Dan ti pă ti lơmư năn yơh tua kah kŏ tơŭ, djă poh tơgơ̆. Dan ñu năn gai ti năm ti tơjuh năn yơh jông-jông čơnao-čơnao tua kah lê. Ñu năn djă poh tơgơ̆, dan ñu năn gai čơnao-čơnao tua kah lê năn jông ñu năn djă bai nao mơ̆ng kiblat gai, pel tơgai sujud năn. Hơten kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat. Mơnơ̆ng mơ̆ng faedah-faedah kông gơ̆ng sŏ mơ̆ng hadis ni năn yơh ti sa ñu, wơ̆t čăp sujud ti ngŏ tơjuh anggota tông pih năn. Yakni djă tai sujud pơgai anggota tông pih năn poh tơgơ̆. Dan ñu năn gai či mazhab Imam Ahmad dan ulama-ulama kơgai kĕ. Yua kơ Imam An-Nawawi rahimahullah kăt hâo mơyua lĕ, "Lau akhalla bi udwin minha lam tasihha salatuh." Di dalam kitab kăt năn yơh kăt Syarah Sahih Muslim kăt lĕ mơkơnai, makna ñu yơh lĕ ñu sujud, hâo pơgai tal o ha sa anggota mơ̆ng ñu, hâo poh tơgơ̆ o ha sa mơ̆ng ñu, maka ti hâo sah o sơmeng ñu. Dan ñu năn gai, wơ̆t čăp lơpĭ ni năn yơh mơ̆ mơ̆ng pô pơnuih, Nabi sallallahu alaihi wasallam lĕ wiăng pơđar, umirtu wiăng pơđar. Ñu năn Nabi nai wiăng pơđar, yakni Allah pơđar, hŏ nai lĕ ñu năn wơ̆t čăp. Dan ñu năn gai ti tua, poh tông năn ñu tui thai năn gai, yakni djă sujud hŏng thai năn, sơpĭ hŏng thai năn. Dan ñu năn gai ñu ngă pơgai sempurna sujud năn. Oleh ñu năn ti hâo kơnŏp o, yơh lĕ hâo sujud ngă pơgai tông năn tal tơgơ̆ o năn, ti hâo sempurna o, ti hâo kơnŏp o. Hơten kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat, oleh ñu năn khan yơh tơgai ngă tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngă yơh pă pơgai sempurna, pŭ sơmeng tơgai, pŭ sujud tơgai năn, pơgai wiăng tơtul mơ̆ng tơgai tông pi kâo, tơgai tơtul hâo pahla, kông phŏt phŏt lô. Hŏ lăn pơčŏp hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.